Якутия – это регион с экстремальным, значит, сельским хозяйством, так называемым опасным. Поэтому в Якутии периодически случались засушливые годы. И в это время наблюдался очень сильный голод. И вот с 1939 года в Якутии пришел такой голод. И особенно он сильно сказался на таких районах, как Чурапчинский район. Учитывая ту обстановку, которая сложилась, в частности, в Чурапчинском районе, когда начался голод, руководство республики приняло решение о переселении 41 колхоза Чурапчинского района, это почти примерно около 5000 человек, в северный район, Кобяйский, Булунский и Жиганский район. Это решение Якутского обкома было принято в осуществлении постановления правительства уже Советского Союза о рыбопромыслах в январе 1942 года. Сэриигэ ас-үөл балаһыанньата ыараабытынан Сэбиэскэй Сойуус уонна большевиктар бүтүн Союзтааҕы партияларын кэмитиэтэ уураах ылыннылар. Сибиир уонна Дальнай Восток өрүстэригэр балыктааһын сайдыытын туһунан. Балыктааһын да. Биһиги бары билэҕит, Чурапчы оройуонугар хас да сыл бурдук үүннэритэ быстар мөлтөөтө. Государство туттарыы былааҥҥытын толорбоккут. Ол иһин ынах сүөһү аһылыга мөлтөөн, холкуос сүөһүлэрэ эстэн эрэллэр. Онон бу хонуу уонна сүөһү хаһаайыстыбата инникитэ суох буолла. Ол иһин Чурапчы колхуостарын хоту улуустарга көһөрөргө, онно балыктыырга диэн Саха сирин салалтата уураах ылынна. Ким бу уураҕы толорботох, ол норуот өстөөх буолар. Ким утары барбыт, хайгыллыаххытын сөп. Эбэтэр хайга барыаххытын баҕарааккын. Всего было отправлено около 5000 переселенцев, по одним данным 5100 человек. Из них, если брать социальный состав, 990 детей, а остальные взрослые это были в основном старики и женщины, потому что значительная часть работоспособного мужского населения была призвана действующей армией. Ну и, наконец, находясь в Нижнем Бестяхе, как оказалось, не была обеспечена организованная, значит, перевозка переселенцев. Приходилось несколько недель ждать под открытым небом, когда их перевезут. А последние партии переселенцев даже уже переселялись в начале октября. Дьон бөҕө, холкуостар бөҕө киирэн Бэстээххэ кутуллубуттар, олордохторо диэмэһиин биир биһи курдук балаһыанньалаах, биһигиттэн туох да атына ордуга суох, бараһа, таҥаһа тиийбэт, түгэммэт. Киирэммит өрүс кытыытыгар талахха сүөкэннибит. Но если говорить о уже самом пути по реке Лене, то здесь тоже, по словам очевидцев, на этих баржах, а баржи они не были приспособлены для перевозки пассажиров. То есть это были грузовые баржи фактически. То есть они тоже на этих палубах под открытым леденящим, значит, ветром просто не могли обеспечить даже элементарные условия для существования. И даже во время пути случались многочисленные жертвы, и приходилось останавливаться по пути следования и, значит, хранить, значит, людей, которые умерли во время переселения. Киһи борхоху олорботубу да. Икки баарга грузовой. Ол баарга сорох сорохпут аллара дьүүккэ олордо. Биһи баппатах өттүн үөһэ олоробут. Туох да тоҥу боҕу тоҥобут. Уонна эки тимири булан баран да баарга үрдүгэр маһы чыппаннар уот оттоннор онон киһини ириэрэллэр оҕолору. Оттон ытаһыы оҥоһуу аны баран иһэн буоллаҕына дьоннору таһаараннар көмөллөр. Ол мөттөх өттүлэрэ тымныйан иҥиннээн хара айанныахпытыттан ыла өлүү хаҕаламмыта. Арай хассын туһуктан бараммыт дьолбут айманаллар аҕай. Аты били дьэ дьиэлээх-уоттаах ирбитигэр тиийиэхтэрэ, көрсүһүөхтэрэ диэбиттэрэ туох да суох. Прокопу сүөкээн баран киэһэ баран хаалбыта, хабыс-хараҥа биһи биэрэккэ хатыһан хаалбыппыт. Аллараа өттүбүт дьалкыйа сытыйар улуу Лиэмэ эбэ үөһээ өттүбүт буоллаҕына хымара таас хайа. Хапчаан кыараҕас баҕайы дьыл таас биэрэккэ үһүөкэммитэ. Дьэ онно баар этэ алаас дьонугар намчы нарын мастаах оттоох дойдуттан ма оннук дойдуга тиийбит куттанаҕын даҕаны тыала-кууһа да сүрдээх туох да сипсий да сипсий. Как вот показывают, значит, архивные документы, наиболее сильные потери были в Кобяйском улусе. Получилось так, что даже те, значит, колхозы, те, значит, то население, которое должно было встретить чурапчинских переселенцев, оно было даже не предупреждено. Это тоже говорит о том, что, значит, переселение было слабо организовано. А учитывая, что в Кобяйский район половина, значит, чурапчинских переселенцев была переселена, это еще более усугубило вот ту ситуацию, которая сложилась. Өктөөптө да хоргуй хаалламмыта. Биир да грамм бурдук биэрбэтэхтэрэ. Олохтоохтор буолаллар билбэттэр эбит. Биһи тиийиэхтээхпитин. Бастакы дьылбытыгар туох даҕаны балык суох, сэп-сэбиргэл да суох. Онтон кэнники дьэ кыра да буоллар балык ылар буолбуттара. Оннуттан дьэ балык ылбыт дьонно тото-хана аһаан эрдэхтэрэ дии диэн боппуруос олох турбатаҕа. Бултааҕы балыктан биэрбэт этилэр. Бэйэм дьэ биир эмэ балыгы булан ылан сиэтэххинэ сиигин суох да суох курдук балаһыанньа тэриллибитэ. Дьон дириэктэрэ Уйбаан Иванович Дьөгүөрэп диэн дьэ Оройуокка кэлэн сурах кэллэ дьэ тырыбынаат лаххан Сэрии уурайбыт бүппүт дии этэрин кытта оҕолор ураа да ураа дииллэрэ хаһыы да хаһыы 60 оҕо иккилии тураахтаабыттар оо оччотооҕу үөрүүнү Көһөрүү диэн табарбытыгар туох даҕаны улаханы биэрбэтэх көһөрүллүү Оччолорго балык булдугар диэҥҥэ дьону ыытыахтаахтар эбит, үлэһит дьонунаа. Ону үлэһитэ талбакка туох баар кырдьаҕастар оҕолору барыларын ыытан биһэннэр, ол биһи көрдөхпүт дии. Оччолорго дьоннор ытаһалларын эрэ бу куһаҕан буолла быһыылаах диэн буолар этэ.